Pamiarsa, Desa Cempaga, Kecamatan Banjar, ngamargiang upacara pangabenan tua satunggil limang warsa apisan. Pangabenan ring desa puniki masiosan kawentenanipun. Siosan nenten nganggen sarana bade, sarana bebantenan taler akehan nganggen ulam bawi. Pamargin upacara ngaben masal ring Desa Adat Cempaga kawentenane masiosan. Sarana bebantenan akehan nganggen lakaran ulam bawi. Ring pangabenan masal puniki sawatara wenten 70 bawi sane kapotong kaanggen sesajen bangun urip utawi watangan. Watangan puniki marupa pawakan manusa sane madaging nasi putih, daging bawi, saha ulam bawi. Watangan puniki wantah pinaka pralambang angga sarira sang sane kaaben. Napi malih Desa Cempaga nenten nganggen sarana bade sakadi sane ketah kapanggihin ring Bali. Pamargin upacara pangabenan wantah kaulengang ring siki genah minakadi ring bale desa. Yadiastun kabaosang ngaben, krama Cempaga nenten wenten nglaksanayang parikrama ring setra. Napi malih rikalaning mamungkah watangan kalaksanayang ring margine. Simbol watangan sane kaanggen puniki wantah kaanggen simbol layon sane kapendem utawi kageseng ring setra. Mana bangun urip itu, isinya adalah di bagian bawahnya ada nasinya, kemudian ada bahannya dibuat dari babi yang dipotong, dibentuk sedemikian rupa, kemudian ada satenya seperti saksaji gitu loh, seperti apa kalau kita menanam mayat di kuburan, membentuk seperti kuburan gitu bentuknya gitu. Itu salah satu keunikan daripada banten pengabenan yang ada di Desa Cempaga. Nah, kemudian kalau kita lihat, kita bandingkan dengan beberapa sastra yang ada, bahwa pengabenan di sini termasuk swasti tirta gitu. Swasti tirta. Pamargin ngulapin sawa taler nenten kamargiang ring setra, nanging kalaksanayang ring ajeng bale desa irika. Kepala Desa Cempaga Putu Suarjaya maosang, pamargin upacara pangabenan ring Desa Cempaga kawentenane masiosan sareng wewidangan desa siosan ring Bali. Angga desa taler nenten maksa krama ngamiletin pangabenan masal. Pengabenan ini kita laksanakan secara adat, yaitu setiap 5 tahun sekali. Jadi, setiap 5 tahun sekali, kita melakukan pengabenan secara adat, tetapi kalau ada masyarakat kita yang melakukan pengabenan di luar itu, maka kita persilakan untuk ikut keluar desa, di mana di luar desa mereka bisa ikut di pengabenan di, misalnya di gereja dan lain sebagainya. Itu kita persilakan, kita tidak menghalangi untuk melakukan pengabenan setiap 5 tahun, gitu. Karena ada warga Desa Cempaga juga yang sebagai pendatang, mereka bisa ikut melakukan pengabenan secara kota, ya, ikut mereka di gereja-gereja dan lain sebagainya. Tapi pada umumnya masyarakat Desa Cempaga yang ada di Desa Cempaga melakukan pengabenan secara adat Bale Ageng Cempaga itu setiap 5 tahun sekali. Pamargin upacara pangutangan taler nenten wenten paiketanipun sareng setra wiadin pura. Nanging pangutangan wantah kamargiang ring pamucun desa irika malarapan antuk sarana upacara pangabenan sane wantah kagenahang kemanten ring genahe inucap. Komang Yuda, Bali TV.